Hello loite ho, tunia hi The Tomorrow War in seidiu ahi. Hiche film hi tukum 2nd July a chu ana kirelease ahin, chule IMDb rating hi 6.6 out of 10 amun, chule 52% Rotten Tomatoes ahi. A film hung kipat pat hin, vanthamjol a kon hin mi tamtah hi ahung kilha uvin, ahung pullha soso jeng uve. Hiche lah a chun Dan kitipa jong hi ajaovin, ahung kitanglha in twi lah a achu e. Twi lah a kona ahung dohdoh chun, aman jong meipum ahin kimat in, gal kap dingin ahung kigong tai. Chuin a scene ahung kikhel in, kum 28 masang chu ahung kivetsah e. Dan chu ahung kimu in, achanu birthday nikho ahi jeh chun, achanu ding birthday gift tamtah ahin chohpeh in, in a chun ahung e. In alhun lhun chun, Dan jinu chun, atehpu in achanu hon dinga lekha ahin thot chu aseipeh in ahi. Ahinlah Dan chu akipah pon, ipi dinga kapa hi kikumkum nalai ham, akinna umpoi atin alunghang kei e. Dan kitipa hi biologist ahin, oja in apangin ahi. Ahinlah ama hin oja adeipon, natoh chom hi ahol jing jeng e. Research lang toh kisai a hin job interview dingin agapotdoh e. Ahinlah a in u khel nailou chun rejection call hungin ahin reject tauve. Chuphat chun ama jong alunghangin akoma dustbin ho chu apeh in, a file ho chu apaithang deh ahi. Chuin lunghang pumpum chun in a chun ahung lut kit in, achanu koma chun atouvin football ave lhon tai. Chuin field sunga chun thil kidang tah khat ahung soh in, mi kichep nop laitah chun explosion khat ahung um in, light ahung vah in, hichea kon chun mi tamtah sepai galvon kivon in ahung kichomdoh uvin ahi. Ahinlah koima vang chu akap deh pouve. Hitia football field sunga ahung um kimsoh phat u chun, alamkai khat Lieutenant Hart kitinu chu ahung doh in, ama chun mipi ho henga chun thu ahin sei tai. Keiho hi future a pat a hung kahiuvin, i future uva hin gal tamtah aumin hichea kisat jing laitah ahin, nangho kangaicha uve, hijeh chun lungset tah in atam thei chan in hung kigong uvin lang, future a gal sat dingin cheu hite tin mipi chu ahung tem tai. Hitia thu kisei chu government in jong ahin khohsah in, khohsahna lentah ahin nei in, muntin a hin mi hi ahin tem tauve. Ajeh chu hiche future war chu akisat lou ahile, future tengle mihem umtalou ding, leiset chunga hi mihem chi hi mang deh ahitai atiuve. Hitichun kum khat ahung hitan, future a gal sat ding chun acheuvin ahung kileuvin, acheuvin ahung kileuvin, ahinlah mi tamtah hi ache jeh vang chun ahung kile hi lhomcha bou ahi jitai. Mipi jong hin kache ding ahi, kache lou ding ham tin asai kah jiuve. Ajeh chu present a hung kile hi mi lhomcha bou ahi jie. Hitichun Dan jong school a ache ngai jing bang chun school a agache kit tai. Ahinlah a student ho chu atha ase lheh in, aman jong ahil nom behseh pon. Chujeh chun thil chom dang a kihou taute atin ahi. Chuin a phone a chun research center a konin message ahungin ahin kou tauve. Tutua hi nahung ding ahi anti phat u chun ama jong agache paipai tai. Alhun lhun chun test jat chom chom, experiment jat chom chom abol uvin ahi. Hiche jou jou chun ahencha bet uvin akhut vei lang chu device khat toh ahin suto uvin hiche machine sunga chun asolut sah tauve. Chuin aseipeh uvin, nang hi future gal sat dinga nache ding ahi. Ajeh chu hilai a hi kum 7 jou tengle nathi ding ahin, hiche masanga chu nagache ding, gal nagasat ding ahi tin alhengdoh tauve. Chuin akhut a chun device khat atupeh uvin ahi. Hiche chu hoilai a che jongle locate abol thei u ahi. Hiche jeh chun Dan dinga chun kilepdohna ding chu ahahsa lheh tai. Chuin Dan jong ajinu koma agache. Ajinu chu therapist ahin, gal a gache a hung kile ho toh chun class ana nei pet tau ahi. Dan in jong ajinu chu akoudoh in, kei jong gal a che dinga chun eihung kilhengdoh tai, ipi ti hung ding tam tin ajinu chu adong e. Ajinu vang chu anom mong mong pon, iti nang gal a nache ding ham, naji nacha nadalha a, chule gal a che ho nahet chu mem, koima tamjo ahung kile ji pon, chule ahung kile ho jong atahsa bukim lou a hung kile ji ahitai atin aseipeh e. Dan in jong, Kei jong kache nom nahisah ham, kache nom deh poi, kaji kacha kadalhah nom poi, ati. Chuin ajinu in jong, ahile mun chom a mi hetkhah louna khat a jam taute bonchauvin, atin ahi. Ahinlah Dan chun, hoiya kijam thei ta ding ham tua hi, ajeh chu kakhut vei langa hi device atoh uvin, hoilai a kijam jongle eimat doh thotho diu ahi, atipeh. Chuin ajinu in jong, ken kahe nai, napa koma nache ding hiche naga kilahdoh sah ding ahi, ati. Ahinlah Dan chu apa kimupi ding chu anom pon ahi. Ahin ajinun asei sei jeh chun ama jong agache tai. Ipi dinga Dan hin apa hi avet nom lou ham iti ahile, apa hin Dan neocha ahi laiya hi anu toh ana dalhah ahi. Dan pa jong chu ana fit thet nalai e, ajeh chu army retire ana hi in, vanleng ho hi asem ji a, vanleng atol ji ahi. Dan in jong apa koma chun, hiche neiladoh peh in, atin ahi. Ahinlah apa chun, screwdriver khat hin choi in, chepen tah chun naladoh peh inge, ati. Chuin Dan chun ahinkho chesa ho thusim chu aseiyin, ipi dinga nei dalhah ham kanu toh, atin ahi. Chuin apa jong chu ahung lunghang jah jenge. Chule Dan jong chu mi lungchom khat ahi jeh chun, ama jong alunghangin, a device chu ladoh sah louvin inlang ahung kiledoh paipai tai. In alhun lhun chun ajinu koma hin, ahipoi Lhingboi, gal a hi kache tete dingin aum tai, upai leite, atipeh e. Ajinu in jong lhasetah a chun, Heu Dan, che dinga nakigel lhah mong mong le nakham ponge, atipeh tai. Ahinlah ichanu hon koma sei ding kahepoi, nangin gaseipeh in, atin asol tai. Dan jong chun achanu koma chun, kei hi mun choma chomkhat kaga umdoh ding ahin, nana lunghel lou ding, phatecha a nana um ding, atin aseipeh e. Ahinlah achanu chun achena ding ho chu ahesoh keiyin apa koma chun, Hepa, future a nagache ding hi kahe nai, gal lentah nagasat ding ahi, hijeh chun gache inlang hung lolhing teitei in, tin apa chu availhah kit tai. Dan jong akigongdoh in research center a chun agache tai. Chule mi tamtah jong ahung e. Amun a chun lamkai hon khulang alhun tengle ipi abol diu, akimanchah diu dan ho chu abonchan aseipeh soh kei uve. Dan jong gal kon dinga hung kigongdoh mi phabep khat toh jong chun akimuto in, chule Negro pasal khat toh jong hung kihedoh tai. Hiche Negro pa chun Dan koma chun, hilaiya gal kon dinga che ding sese hi, ikum u kibang soh kei ahi, nahet nam, tin asei e. Dan nung langa tou numei khat chun lamkai ho chu question naltah khat ahin dong e. A question chu hiti ahi, time machine aum a, chule future a akiche theina nana le ipi dinga gal um pen a icheu ham? Gal um masanga chu icheuva, gal hi umsah da theilou ham, tin lamkai ho chu question phatah chu adong tai. Chuin amalanga lamkai khat pa chun ahin donbut in, hiche time machine hi kum 30 jouva patna bou kiche thei ahin, kum 30 masang ho chu kiche theilou ahi, tin ahin donbut e. Chule gal a naga kisatpi diu, leiset hin sumang thei ho chu koima dang ahipon, alien ho ahi, ahin tipeh e. Hiche ganhing ho hi aphat ahi petna hi akisuhgam a akitha chai lou ahile, leiset mihemte hinkho hi hung bei ding future um talou ding ahitai, tin mipi lah chun ahin seipeh uve. Hiche dinga chu training jong ahin peh diu ahin, konkhat loi hi akichai in, konkhat loi vang chu athanom lheh jenge. Hitichun jan ahung hi in, Dan toh aloipa jong chu akihou lhon laitah chun alarm ahung dingin red light ahung vah pan tai. Chuin Lieutenant Hart chu ahungin, emergency a tua hi future a nache diu ahitai. Ajeh chu future mun a chun mun khat seh seh hi ganhing ho hi iti tha ding ham tia research kibolna lab khat aumin, hiche chu ganhing ho chun attack abol tauve. Hiche jeh a chu tutua hi future a nache diu ahitai, ahung ti. Chuin gal kon ding sese chu time machine umna lang chu ahin del uvin, hall sung khat a agadin leu, ahung lengtou pan tauve. Alentou dan chu rapture lhung toh kilou jenge. Hitia alendoh jou jou chun amun u lhung nailou chun time machine chu ahung se in ahi. Hiche jeh chun alhunna diu, akingahna diu mun chu lhung thei talouvin, vanthamjol a konin ahung ngoh kheh tho tauve. Alendoh uva chu rapture abah vang u chun ahung kheh phat uvin, meidil lah a kheh abang kit jeng uve. Mi tamtah chu twi lah a chu loi, building lah a chu loi, athi amang dimset tauve. Ahinlah vangphatpi in Dan chu twi lah a agachuh e. Hitia vanthamjol a pat a ahung khih lhah u chu a scene masa a in asei u toh chun akibang tai. Hitichun Future Land chu agalhung uvin, ahing chengcheng chun meipum ahin kimat uvin, alien ho toh kikap ding chun ahung pan tauve. Future Land a kon chun Colonel numei khat chun Dan chu ahin houpi in, ama lamkaina a chu lab a chu mi guhuhdoh dingin ahin sol tai. Dan in jong ama lamkaina chun aloi ho chu ahin puiyin lab nu lang chun agache tauve. Ahinlah lab chu agalhun leu, lab a chun koima ana sohcha tapon, alien ho chun ana that chai tauve. Chuin Dan in jong Colonel nu chu aseipeh in, lab a koima asohcha um tapoi, ipi bolbe them nalai ham tin adong e. Colonel nu jong chun, lab a chu information ho kikoina hard drive khat aumin, hiche chu nahin lah diu nahung diu ahi tin ahin seipeh kit e. Amahon jong hard drive chu ahin lauvin ahung doh leu, vangsetpi in aliens ho chun attack ahin bol pan tauvin, ahung kikapto pan tauve. Hinlah aliens ho atam val jeh chun bomb a tha dingin ahin seiuvin, amahon jong hiche building chu ahin dalhauvin ahung jamdoh tauve. Hinlah aliens ho chun anunga ahin del nalai e. Chuin jet fighter ahung lengin bomb ahin lhah pan tai. Hitia jet fighter in bomb ban neicha ahin lhah jeh chun Dan toh aloi ho jong chu akisukha toh ajam toh hitichun aum uvin, akom dunga bomb akilhah jeh chun amaho jong athimil tauve. Dan jong ahung khahdoh le camp sunga ana hi in lou ana kikhai e. Chuin akhut a device kitoh chu aven ahile, amaho team lah chun mi khat seh seh ahin chu ahin hedoh in, hichepa chu aloipa Negro pa chu ana hi. Chuin amani jong ahung doh lhon le Negro khat jong hi kum hei sum toh lou bangin aning khat a achangin ana tou e. Chuin amani jong aganai lhonin amin adoh lhon le Dion akiti e. Dion kitipa hi Future War a dinga hi thumvei hung ahitai. Dan in jong ipi dinga Future War a hi avelvel a nahung ham, inko sopi nanei lou ham, ahiloule thi ding nakicha lou ham tin adong e. Khatpan jong adonbut in, kei hi cancer natna nei kahin, kamo thi sanga chu gal a kahunga gal a kathi joh chu kei dinga phajo ahi tin aseipeh e. Dan jong chu athusei a chun akitilkhou lheh jenge. Chuin Colonel nu chun Dan chu ahung kimupi in, nabol hoi lheh jenge, phaten hard drive ho nahin choi lhung e tin ahung pahcha e. Chuin Dan in jong Colonel nu koma chun, nang koi nahim, kamu kha toh nakilou ve, namin ipi ham tin adong e. Chuin khatnun jong, kamin hi Murray Forrester ahin, kapa min chu Dan Forrester ahi e ati. Murray Foster kiti nu hi koima dang ahipon, Dan chanu mama chu ana hitai. Ama hi future a lieutenant khat ana hi. Dan in jong achanu ahi chu ahin kihetdoh in, chule achanu in jong apa chu hilai a hi kin kahin kou nahi bouve tin aseipeh in, chule pa cha hina hi hilai a hi um theilou ding ahi tin aseipeh e. Hitichun ahung kihou lhonin achanu in jong hagel val tahin, tua hi next mission a dinga ikigot diu ahitai ati. Apa in jong ipi ham next mission chu tin adongin ahi. Achanu in jong aseipeh in, tua hi hiche ganhing ho chu anu umna muna chu igache diu, anu khat ihin mat diu, hichea kona chu research ibol diu, ipi a kona hung kipan a chule iti tha ding ham ti hi ihin holdoh diu ahi ati. Hitichun amaho jong a unit ho toh hung kipatdoh uvin, helicopter a hung tou uvin, aliens anu man ding chun ahung tauve. Murray in jong helicopter sunga chun apa koma, hiche ganhing ho hi apung cheh cheh jengin, tua hi isuhmang lou uva ahile phat khat tengle leiset ahin lo dim ding, mihemte neh chai kei ding ahi atipeh e. Hitichun alhun lhun u chun Murray in jong apa koma, helicopter a hi neitou thim thim ding, ken anoi langa ganhing man ho hu kakithopi ding ahi tin khao a chun akijuh lha tai. Alangkhat a anoi langa chun aliens anu chu khaovin ahen lele uvin, thihbom sunga chu hetlut ding atiuve. Ahinlah hiche ganhing chu ahat behseh in aman tup jou pouve. Chuin ganhing dang dang hon jong ahin het phat in hilai ko chu ahin del gam tauve. Dan in jong ganhing dang hon hilai ko chu ahin del amu phat in aman jong achanu huhna in hiche ko sunga chun ahung kikhai lha kit in, ama kithopina jal chun hiche ganhing anu chu thihbom a chun ahin henglut uvin helicopter a ahin kaidoh tauve. Chuin Dan toh achanu jong chu ahung jam lhonin Dan in gari atolin achanu chun gari chunga meipum a chun ganhing ho chu ahin kap in hung jam peh lhon tai. Hitia chomkhat ahung jam jou lhon chun twikhanglen pang lah ahung gei lhon tai. Murray in jong helicopter kouna chun signal khat akap in, chuin apa koma chun ipi dinga helicopter a pat a chun nahung kumlhah ham atin adong tai. Dan in jong achanu koma chun, kahung kithopi nahi, kalungset jeh a chule ipi dinga nalunghang a neimuda ham tin adong e. Murray in jong, nangin napa neimuda banga chu ken jong nang kamuda ahi. Ajeh chu kaneo lai in kanu le kei seh seh neidalhah in, nache mang kei in, chule chomkhat jouvin namel jong akimu tapon, kanu toh kei seh seh kahung kikhou kha ahi atin asei tai. Chuin helicopter ahungin amani jong ahung toudoh lhonin direct a chun alep ma ache lhonin Murray in jong alien anu chu athisan ala in experiment ho ahin bol pan tai. Hiti chun research abol le le in ajo jona in hiche ganhing ho thana dinga chun lou ahin semdoh tai. Chuin apa chu akouvin, ganhing ho thana dinga chun lou chu kasemdoh tai. Ahinlah, stock aumlou jeh in, abonchakei a thana thei aumpoi. Hiche jeh a chu, nang present a nagache kit ding, hiche lou hi nagachoi ding, tamtah nahin sem ding, nahin lepoh kit ding ahi tin apa chu aseipeh tai. Chuin Dan jong chu ahung nomin, henge kei gacheng kating, tamtah kahin sem ding, chule gangchel a kahin lepoh kit ding ahi tin achanu koma chun asei tai. Chuin amani jong time machine umna langa chun che dingin akigo lhon tai. Chule ganhing jong chu kho ahin he kit in, peng kit in ahung pengin adang sese chu ahin kou tai. Chuphat in ganhing dang sese jong chu tamtah ahung kitol uvin, api umna lang chu ahin jon uvin, attack ahin bol uvin, ahung kikapto pan tauve. Hiche ganhing ho chun achanu chu ahin sukha tauve. Chuphat chun Dan jong akumlha in achanu chu akaigon ahile achanu chun, ahipoi nang che tan, chule kasuhkhel kabolkhel ho neingaidam in tin apa koma chun ngaidam akithum e. Hiche ganhing ho chun achanu chu ahin kailha kit uvin ahi. Aman jong achanu chu a-it behseh in huhdoh ding tin akichom lhan ahile, hiche pettah chun present a ache ding phat chu ahung lhingin present lang ahung gei tai. Present ahung lhun lhun chun building khat a hin chol ana gachu in, chule aloipa Negro pa jong chu ana hing nalai e. Chuin Lieutenant Hart chu alou choi chu apen, gangchel a hiche hi copy tamtah nahin sem ding, chule hiche chu gangchel a future a kalepoh ding ahi. Achuti lou ahile, ganhing ho kithat man lou ding, chule kachanu jong thi man ding ahi atipeh e. Ahinlah Lieutenant Hart chun future a akiche thei tapoi, ajeh chu time machine chu asetai tin aseipeh e. Hiche jou chun Dan jong ajinu toh achanu toh ahung kimuto kit uvin akikol jahjah jeng uve. Chule Dan in jong ajinu chu aseipeh in, ichanu hun hi ken kagamu tai future a chun, ama hi sepai military scientist khat ahin, officer lentah khat ahi tin ajinu chu kitaitan ana seipeh e. Chule aliens ho thana dinga chun toxin jong ahin sem e tin ajinu chu aseipeh e. Dan jong Dorio kitipa koma chun agachen ahi. Dorio in chun alien ho ganhing atin mu hi ana nei in ahi. Hichea kon chun amahon jong leiset chunga hi hiche ganhing ho chu hoilai um am ti hi ahin hol pan tauve. Hiti chun doh thei thei adong uvin, bol thei thei abol uvin, ahin khol jing uvin, ahin hol hol uvin ahile, ana ana in aumna mun chu ahin he tauve. A student chapang volcanic langa thempa chun ahin seipeh uvin, hiche aliens ho hi volcanic pohkehna khat a hi um ahin, chule hiche volcanic umna muna chu buh alha in, buh ho hin atomchah be tai. Hiche phat hung che, hung che che a, buh bang ho hi hung kichai teng le, hiche aliens ho, hiche ganhing ho hi hung kithoudoh diu, leiset chung hi attack ahin bol pan diu ahi tin ahin seipeh tai. Chuin amun amol ho chu ahin kivettoh chet uvin, Dan jong chu Special Force ho koma gache uvin aloi ho toh alamkaipa chu akihoupi uvin, athil umdan chungchang thu chu aseiyin, aliens ho hi aumna muna tua hi gatha dingin asei tai. Ahinlah, hiche alamkaipa chu anom poi. Dan jong chu atha ase deh jengin sei ding jong ahetapoi. Chuin apa in vanleng asem a, chule vanleng anei ding ahi chu ahin geldoh tai. Apa koma agache in thil umdan ho chu abonchan A to Z ahin seipeh soh kei in, chule atunu jong chu future a army officer lentah khat ahi jong chu aseipeh e. Chuin apa jong chu atha anom in ahung kigong tauve. Lieutenant Hart jong chun tohsing tamtah ahin semin amaho koma chun ahung tai. Amaho jong hung kipatdoh uvin, vanleng a hung lengdoh uvin, chule aseina mun u chu agalhung tauve. Amun chet chu bomb in agasuchim uvin, chule pam langa chun Dan apa toh aloipa chu adalhauvin, adang sese chu alut uve. Khosung chu agalut leu, ganhing ho chu tamtah chu ana imu tauve bomb sunga chun. Chuin amahon jong lou chu akap uvin ahile, ganhing ho chu apeng jahjah jeng uvin, ajo jona in phabep khat chu ahung khang gam tan. Hiche khosung chu aliens ho chu dimset gam tai. Hiche ganhing ho chu atam val phat chun meipuma kap jou chi ahitapoi. Chuphat chun aloi khat pa chun adang sese chu pam langa potdoh sah in, ama toh ganhing sese chu bomb in apohgeh tha tai. Ahinlah pam langa chun ganhing anu khat hi ana potdoh man e. Hiche chun apa toh aloipa chu attack ana bol man e. Chuin Dan in jong hiche ganhing chu akhut a chun lou chu akap lutpeh in ahile, akhut ho chu amon jengin ajun jenge. Chuphat in hiche ganhing jong chun akhut ho chu ahin petlha kit in ahung pang kit tai. Dan pa chun achapa thi sang chun, kei toh hiche ganhing chu kol a kilehlha tange atin, akhut chu thisan a atdoh in ganhing chu akou tai. Hiche ganhing chun apa chu aga attack ding kon chun Dan jong akithoudoh in, ganhing akam a chun lou chu akap lutpeh kit in ahile, ganhing chu kol a kitanglha in amon peh amon peh peh in akitahlhah toh amon akom in akichai tai. Hitichun asohcha sese chu in langa ahung kile uvin, Dan in jong apa chu ahin puiyin, ajinu toh achanu toh akimuto uvin, akikoito uvin, kipah tah in aumkhom tauve. Chule future jong imacha ti taponte tin news a chun ahung kiseiyin, hitichun kipah tah in a film chu ahung kichai tai.